Croesiad dwfn gan Baker. Dros ben Chris Venables athi. Ac mae'n gyfle rwan i'r Barri wrth ymosod. Lawr y dde y daw. Oli Hulbert. Dal i fynd i hun, mae Hulbert. A'r ergyd yn crymarnu. Tu ar gornel bella, ond Archie Matthews. Dwylo saff gan y golwr. Off pas fler am yna gan Ash Baker. Mae'n cyflwyno'r meddiant i Ieuan Owen. Sy'n tynnu'r bêl heibio'r postyn. Seren y gêm yn erbyn y Seintiau Newydd. Yn ffeinal, cwpan Nathaniel MG dridiau nôl. A'i ddwy gol o enillodd y gwpan. Ond oedd o methu canfod Kevin yr Hwyd yn fanna. Michael George. Yn chwilio am y bêl nôl gan Oli Hulbert. George. Mewn i'r cwrt cosbi. Ieuan Owen. A'r ergyd. Ddim yn bell o gwbl dros y trawst. Symudiad da gan y Barri lawr y dde. A'r bêl yn cael ei thynnu nôl i Ieuan Owen. Ond yr ymosodwr methu ar yr targed. Robbie Wilmot lawr y dde. Mae hwnna'n disgyn yn garedig i lwybr Oli Hulbert. Croesiad da gan Hulbert. Ieuan Owen sydd yno. Ond oedd o methu syrtio'i draed mewn bryd i gael ergyd. Robbie Wilmot, lawr y dde, yn chwilio am Ieuan Owen. Gwaith da gan Joe Wood i wys, ond y sodliad yn disgyn i lwybr Owen. A'r ymosodwr yn trio canfod y bas. Mae dal y fyw gan y Barri, Michael George. Nôl at Robbie Wilmot. Wilmot ar croesiad, i'r postyn bella! Ellis Williams, heibio i'r postyn. Ar ôl ysgellwr chwith, fyny o'r Kevin. Mi ddisgynnodd y bêl ar blat iddo fo'n y cwrt cosbi. Doedd o methu tar yr targed ac mae hwnna yn gyfle da arall i'r Barri. Michael George. George yn torri mewn at ganol cae. Ellis Williams sydd efo fo. Allan at Keston Davies. Croesiad dwfn gan Davies. O, mae'n un taro'r trawst. Mi oedd Archie Matthews yn poeni fan'na. Mi oeddech chi'n gallu gweld bod oedd i sylwi ar hediad y bêl. A bod hwnna o bosib yn disgyn o dan i drawst o. Robbie Wilmot ar gic gornel. Mewn i'r canol, mae Archie Matthews yn cael ei law iddi. Chwarae ymlaen, dim trosedd. Ellis Williams. Ac yna, Pen-y-bont yn dianc, a mae Kane Owen yn gweld bod Ethan Can drwyddon fyna. Os na drosedd, mi oedd o'n cael ei dynnu nôl yn fyna. A'r cwestiwn sy'n cael ei ofyn yn fan hyn ydy pa liw fydd y cerdyn i Keenan Patton. Mi oedd Ethan Can wedi cael ei hun ar ochr arall i Keenan Patton yn fyna. Oedd o drwyddo, oedd o'n mynd i gyrraedd y bêl cyn George Ratcliffe. Dyna'r cwestiwn i Jordan Harmon a cerdyn melyn yn unig. Mae Pen-y-bont yn hynod o anhapus yn fan'na. Bêl yn disgyn yn garedig i Clayton Green, ond mae'n le i Chris Venables yn fan hyn. Mae o'n cam sefyll. Bydd hwnna ddim yn cyfru. Yr ymosodwr wedi llwyddo i giro George Ratcliffe, ond felly man i fyny ar yr ystlys bella. Tymor nesaf wrth gwrs. Mi fydd na VAR i weld. A dyna oedd y penderfyniad cywir. Ethan Can yn dawnsio heibio i Ben Margetson. Chwilio am gymorth mae o. A Chris Venables sydd yn o'i flaen o. Venables a'i ergyd. Mae'n isel, ond heibio'r postyn. A dyna i chi gyfle gwirioneddol i Pen-y-bont. Reit ar ddiwedd yr hanner cynta. Wharton. Yn trio'r bas letraws na. Gwaith da gan Kane Owen i ryngipio. A chadw'r bêl ar dir y chwarae. Mae Ethan Can wedi chyrraeddu. Kane Owen yn ei gynorthwyo fo. A'r bas letraws yn dod o hyd i Miles Davies. Davies yn ôl. Owen Pritchard yn ffigio. A'r ergyd dros y trawst gan Owen Pritchard. Traed gwych ganddo fo yn y cwrt cosbi i greu'r lle i'w hun yn y diwedd. Ond oedd o methu a chadw'r ergyd i lawr. Ben Margetson at Callum Sainty.
Robbie Wilmot. Ganddo fo Ellis Williams y tu allan iddo fo, ond y croesiad yn dod i mewn! Ac mae angen yn hwyd! Gan Ieuan Owen yn y diwedd. Pwy arall? Ollie Hulbert. Gyrhaeddodd y bêl ar y post yn bella, ond wrth sgwario'r bêl i'r canol, nath o'i gosod i ar blat i Ieuan Owen. Justin Davies fyny y cae. Ieuan Owen yn colli'r frwydr yna, ond yn derbyn y bêl nôl gan Robbie Wilmot. Mae Ollie Hulbert efo fo. Hulbert yn erbyn Billy Borge. Mynd i hun, mae Hulbert, mae disgyn i Ieuan Owen! A'r ergyd yna wedi rwystro gan Archie Matthews. Bron iawn i Ieuan Owen, gorio ail. Clayton Green o bellter. Ergyd galed gan Clayton Green. Arbediad campus gan George Ratcliffe. Robbie Wilmot ar gicrydd. O'r peniad yn cael ei methu'n fyna yn y cwrt chwech gan Ben Margetson. Mi nath o mestyn amdani. Chafodd o ddim y cysylltiad glân oedd o'n chwilio am. Robbie Wilmot dros y gic gornel mewn i'r post yn agosa. Y peniad yn uchel, di o ddim yn bell. A Will Richards nath o mestyn amdani. Ond oedd o'n methu a chadw'r peniad i lawr. Dim ond rhyw ddwy lathen o'r gôl oedd o. Blair yn fyna gan Archie Matthews. Mae'r bêl yn tasgu allan at Dan Barton. Ollie Hulbert ar ergyd arbediad campus gan Matthews. I wneud yn iawn am gyflwyno'r meddiant i'r Barri mewn ffordd. O, Blair yn fyna gan Pen-y-bont. A'r ergyd gan Dan Barton, mae'n cael ei ffenio. Bron oedd hi ar y llinell gan Miles Davies. Dwi'n yn siŵr oedd hwnna'n ar y targed, ond mi oedd Miles Davies yn gorfod gwneud yn siŵr. Pen-y-bont yn cipio'r bêl nôl. Fyny'r cae mae'n mynd gan Pritchard, mae hon yn cyrraedd nhw a Daly. Daly ar draws y canol, Iwan Phillips oedd yno. Ond mae'r bêl o'i flaen o. A dyna i chi gyfle reit ar ddiwedd y gêm yn yr amser ychwanegol.